Pasian tawh i kizop ciang maw, a pualam zong damdam a hong dam hi. I koihkhiat zawh lohte zong damdamin Topan hong koihkhiasak hi. Kisil ding kuamah a siangsa lut lopi mawte. I Topa Jesu kiang a nin ma kizuan a man hong silsiang ahi ve. Na zuan leucin Topan hong silsiang ding hi. Ka nuntakna ka pianthak ma hitaleh, ka pianthak zawh hitaleh, nuntak thak ka neih ma hitaleh, ka neih zawh hitaleh, kampau, luhek, gamtat ka kisik tampi om ahi ve. Ka pianthak mate kisik ka ngaihsut nop nawn loh, ka lungsimah hong lut lian leh phawk lo ka kineih zong om a, ka pianthak khit nua ka gamtat kampau luhek pawlkhat zong ka kisik om lai hi. Lakik ding hileng lakik dek suai lo ding. Milian 10 hong kipia ding hileh zong ka lakkik nop lo, ka tuah ka gamtat khelh ka thei om hi. Ahi zongin ah ka dam sung ka kisik ngeingei lo ding pen, kisikin 10000 teng 10 hong pia ning ci leu zong ka kisik loh ding pen, ka nuntakna kum 5 sinsen Lai Siangtho sangin ah Greek le Hebrew tawh sut ngekngek a, ka Topa Jesu ka sut ngekngek pen ka dam sung kisik ngei lo ding ka hi. Kum 5 sung Jesu ka sut ngekngek zong thei khin zo lo. A Greek Thuciam Thak a kigelh a Greek tawh kigelh hi. Tua nangawn hawmthawh Jesu pen a khuatang pau a a zat pen Greek pau hi loin Aramaic zang ahih ciang Eloi, Eloi, lama sabachthani cih pen Aramaic pau hi. Tua pen Lai Siangtho hong kigelh ciang amah Aramaic pau a pau in a pau teng pen Greek pau a kilet ahih ciang hih Greek kammal pen zang ahih leh Aramaic pau a bang pen ahi tam a zat cih nangawn a kisut ahi ve. A Lai Siangtho a pen bang a hawmthawh hi lo napi in tua sangin ah a kammal bul zat zaw Aramaic pen bang ahi tam cih sen a kisut hi. Kum 5 sinsen sampulh liangin ah Topa Jesu tawh kisai sut sinsen napi in tel khin zo lo. Ka sut tektek le humsa tektek mawk hi veng aw. Mi khat hong pai dingin Jesu mawhsak nuam lua kisa in ah Caesar kiangah tax pia un, siah pia un a cih ngeingei leh nang Caesar nuai-ah om maw ci nuam lua se lua khat hong pai in ah, Topa, ko ka siah uh kua kiang pia ding a cih leh Topa Jesu in bang ci a leh, tua sumsik ah kua lim le mel om hiam ci mawte. Tua ciang bang ci a leh, Caesar lim le mel om hi, Caesar ate Caesar kiang pia un ci. A gennopna tel uh hia? Topa Jesu in a gennop maw? Nang tungah kua lim le mel om a ci ahi ve. Mihingte tungah kua lim le mel om a leh Pasian maw? Tua ahih leh Pasian ate Pasian kiang pia, nang Pasian kiang kipia in a ci ahi ve Jesu in a. I tel hia? Caesar a, Caesar lim le mel tua sumah om ahih leh Caesar pia inla, nang pen Pasian lim le mel omna na hih ciang nang Pasian kiang kipia in a ci. Topan hong ngetna thei kei uh leh nang hi ei. Nang na kipia lecin Topa hong tuang leh leitungah mi hampha pen hi ni teh maw? Leitung teh bangin ah a hampha pen na hi kei zongin Pasian mitah hampha pen hi ni teh. Lai Siangtho na kizawhsak kei uh leh maw? Pawlpi mite limtak kong it te na ngai vo tua pen. Lai Siangtho na kizawhsak kei leh maw, na kisapna tawh kituak a Lai Siangtho na utna munmun va man ding hi ci. Ang Lai Siangtho tel mahmah lecin utna munmun mat thei lo. A Lai Siangtho in ei hong khel in Lai Siangtho khel sawm lo. Pasian kumpi gam, Jesu i ukna gam na lut theih nading maisak na hih phot kul hi. A sisan tawh sawp siang thoih na hih phot kul, tua pen mangngilh kha uh e. Vantung na tun nop leh, Pasian kumpi gam na lut nop leh, Jesu na kumpi ding ahih leh maw, maisak na hih phot kul e. Jesu pen Rom-te tawh kilemna bawl ding a hong pai hi lo a, Israel-te a taktakah a saltanna uh bang hangah Rom-te khut nuai-ah om kha uh a leh, mawhna hang ahi ve. Pasian Isai-te sawl, Jeremiah-te sawl, hih bangin om kei un, na om uh leh mi sila suak ding hi uh teh. Thumang nuam lo. Mi hong pai ding a, galten biakinn ping susia ding hi, thumang nuam lo. Galte hong pai. Rom-te khut nuai-ah a om khakna pen uh maw taktak a mawhna hang hi in ah, Jesu in ah tua mawhna damsak le suakta ding uh thei ahih ciang, amau bel Rom-te khut pan bek a suahtak ding uh tin, a na sak taktak pen mawhna ahih lam thei lo kha uh e. Zato inn khawng i pai ciang, i natna kician tak a hong zong khia lo a, i lu na peuh khawng Panadol hong piak uh leh kidam tuan lo ahi ve. Tomcik nuam tuamin na kik veve. A symptoms maw, a natna hong kilahkhiatna pen bek na damsak sawm uh a, bangin na sak hiam cih na zonkhiat kei uh leh tomcik a dam hang hong pai kikkik ding ahi ve. Sikhum neite in ah a khe khawng uh hong bawk miaimuai pen, a bawk pen bek damsak sawm le uh tomcik a dam hang bawk kik ding ahi ve. A bawksak pen a sikhum ahih ciang a sikhum control le uh a bawk pen kiam ding ahi ve maw. Rom-te khut nuai-ah Judah-te a omsak pen mawhna hi in ah, Jesu in ah a Rom-te hi kei ve aw, a nawngkai pen na mawhna uh hi ve, kei na mawhna uh hong damsak phot leng, Pasian tawh na kizop loh uh hi ve, kizom phot le uh cin a pualam hong dam inteh a ci hi ve. Amau pualam dam ding bek na awlmawh lua. Sia Thang Biak Mung, Matthai, Marka, Luka, Johan hilhcian, tuucingte ciangkhut cih Lai Siangtho hilhcian hong gelhpa pen a tangthu zong pawlkhat kiang kong gen khit hi. Laisiam in ah, ahi zongin ah laisim thadah. tapa neihsun hi in ah, kingek bawl khial pian, a pianthak ma in ah. Tan 12 pen kum 4 sin. Ai ci amah tan 12 boih la hi nga ci ai ve. Tan 12 graduate kici in ah. Kum 2 sin ding pen aman kum 4 sin. Ong thei mahmah lo, lai siam lo lei lo. Piat luai ciang a, aman a gen ciang a, kum 19 kipha panin khamtheih kinak suk luai ciang a, zan hak bang tu leng i kawng khawng kham kigawng luai ciang, i tawguh khawng kham, i kiang a putekte la tu zo zum huai tak ei ci. Khamtheih nak suk luai ciang a. Ang ni khat a biangkawt a ihmut laitak guah in kha dan a phawk, bang ci a li zan kim lai hi guah ci a le a nu thungen, a lupna kiangah a nu thungen, a nu khitui tak na na hi a biangah. A nun thu nget saksak. A tawm a gen in ah Pasian a nuntakna hong khel, hong piangthak. BA hong zo, MTh zo, Manipur ah BA amah result a suah in ah Manipur Pine bup ah Meiteite lak ah zong amah a khatna a pang. Manipur State a Sociology a top one a hong pang ahi ve. Kum 30 a pelh ciang lai sim kik, BA sim kik, top one a pang veve. Tua pan hong pianthak ciang teci pang in ah, ka pianthak ma ka nun hong mi hoihsak sawm in, lawmte inn khong vak leng hong delh ci. Hong kai vauvau. In ah, ciah hak leng phone hong sit in, nong pai tai, nong pai tai, nong pai tai a ci den kei. Ai hang, ka nun a theih loh khat pen hong piangthaksak ziau, Jesu hong neisak ziau le ken tuate pelh ding ka hih lam na thei pah kha lo. Kei ka piangthak ciang ka nun tua dan ang sapsap kul nawn lo, ken pelh ziau ci. A sunga pen dam ta hi ciang a. A sunga pen dam ta. Jesu in ah, Rom-te hi kei ve aw, na buaipih uh. Pasian tawh na kizop lo uh hi ve. Tua mana lano tawh hong pai hing, Pasian tawh hong kizomsak kik ding a ci. Tunin Pasian tawh kizom lo, Pasian itna in hong nawkkhak nai lo i om ta maw, i pawlpi sungah? I om leh Topa tawh na kizop ni uh ahih ngeingei leh bel no a dingin leitungah ni thupi pen hi ding hi. Pasian in hong nawk ciang maw, Pasian tawh i kizop ciang maw, a pualam zong damdam a hong dam hi. I koihkhiat zawh lohte zong damdamin Topa in hong koihkhiasak hi. A koihkhiat ding tawh na buai lua masa kei unla, a sunga pen damsak ding, Pasian tawh kizop ding na hanciam masa dingin hong ngen nuam ing. Khangnote kiang nung, khangno conference in ah ka gen a, kuamah kisilna khan, Jesu khan lut ding, nak siam si nge le, Jesu khan a tel lo na mu ia, kisilna buk ka cihna hi. Shower lut ding, kisil ding kuamah a siangsa lut lopi mawte. I Topa Jesu kiang a nin ma kizuan a man hong sil siang ei. Na zuan leucin Topa in hong sil siang ding hi. America galkap khat pen Vietnam a galdo a pai in ah, galdo a pai ciangin a min zong hong lot ngah nawn kei ing in ah. Vietnam a galdo a pai in ah, tua pen grenade bom pen, tua bom pen a lot uh leh, amau mai-ah a bom a leng laitakah Vietnam ten thau tawh kap a ciah a bom amau mai lian a puak in, amau lawmta teng liam go. PUBG a pen bel hi lo maw. Vietnam a pen hi ei, tua pen military base a kipuak in ah. Siavuan ten kem. Tua zawh ciang America puak phei, a lawmte khe tan om, khut tan om, amah a mai vun tolh. Kha nih khit ciang bekah kiveh khuan om ahih cianga, kha nih khit ciang a zite tek uh hong pai. A zite hong pai in ah, a lawmte hong ban veh uh hi ta. A lawmte hong veh, hong veh uh cianga, a khut tawng tawh, khe tawng tawh na om uh ahih cianga, a zite un a zungbuh suah un ah, kiteng nawn kei ni, nang khe tawng khut tawng ken hong kep ngap lo, nang la kei hong kem thei nawn lo ding na hih ciang ci, a zungbuh suah khia un ah, a lawmte pen, a galkappihte a zite un khen. Amau la zato pan a pusuak thei nai lo ahih cianga, na sa lo mahmah un ah, zi hong hawh masasa lungtang na lua si ci. A zite un khen lianlian ahih cianga, in amah zong a zi a hawh ding ni hi ta ahih cianga, kihta pian. Hong hawh kei zaw mah hi leh, den ciang hong khen kha leh ci. A zi hawh, a zi lut phei in ah, a zi in hopihpih, aw, nang hi bang na liam maw, poi si e ci. Hopihpih, hopihpih in. A zi a pau sungah pan a zi gen teng zong kician tak za thei lo. A zi khut bekbek en. Cik ciang a zungbuh a suah ta maw cin. A khut bekbek, a khut bekbek en in ah. Suah ngei lo ahih cianga, a zi a ciah ding cianga, na khawlsin, na khawlsin ci. Bang maw cin, nang na zungbuh na suah kei, nang hong khen sawm lo maw ci. Bang hang kikhen dihdih ding, tawntung a ding kong tenpih ei ve a ci. Ka lawmte a zite uh hong pai in ah, nang shopping mall hong paipih thei, hong vakpih thei nawn lo ding. Sum la ngah thei nawn lo ding, na sem thei nawn lo ding. Na mel khawng zong sia lo tai ciang ken hong daipih ngap lo. Cin kikhen ve uh e. Nang kei hong daipih ngap maw? Nang kei ka mai la hoih nawn lo, ka mai vun teng la sia gawp ta, nang ka mel sia gawp ding a mi lakah hong daipih ngap na hiam a ci leh a zi in, he, tua khawng lungkham huai kei lua. I kiten cil a zong mel sia kong sak limlim hi ci. Na mel hoih manin kong tenpih hi kei. Kong it manin kong tenpih hi, na mel siat manin hong khen kei lo ning ci. Kician bilbel sa i ngei tua pen. A zi in tua cih leh amah a lungdam lua mahmah in. Amah dan plastic surgery neite a tangpi in ah kum 2 le lang khawng in ah dam siang pan hi napi amah kha 5 sunga dam. Tua pen psychoimmunology kici in ah, ko psychology a sin kha ten ah. Psychoimmunology kici in ah cancer cells khawng zong i lungsim cidam le i cancer cells do kikte hat tuam ahi ve. Zo thei mawk ahi ve pawlkhat in. Na lungsim a sung dam le a pualam hong dam baih ding. Na nupa un kisel unla, i mu thei kei zek dih uh, koikoi hiam a tangsia tung dawk ding ahi. A puang kilang. I sungdam le a pua zong hoih. Jesu in Pasian tawh kilem leu cin, zawmahte bel Pasian a ding ni khat thu hi ve ci ahi ve. I telsiam hia? Tun zong na innkuan a na buainate uh, na haksatna nengnengte uh, Pasian tawh na kilem leu cin ama ding baih lua hi ve aw dangte. I nu zukhamte khong i kah khumkhum lai pen maw, Pasian tawh hong kilem leu maw, cikmah hun a zukham ngei lo bang zen uh hi ve aw. Topa tawh kilem ding pen Jesu in thupi sa zaw. Inn sungah haksatna na nei maw? Jesu in Pasian tawh kilemsak dingin hong pai hi maw? Kilemna kumpipa hi. Na kilem leu cin a pualam aman hong damsak ding hi. Israel khuata tengin Jesu pakta in, a khuapi pen in pakta lo hi ve aw. Vikaspuri ah Jesu it mahmah in Melbourne ah it lo na hi uh leh bel limtak ki-et kul ei. Malaysia Jesu sam a kikoko in Melbourne ah kiko zo lo hi leh bel limtak ngaihsut kul. Jerusalem ten zong na pakta lo, tua mana Jerusalem ah kuate om hiam cih leh maw, siampi teng om ei. Lai Siangtho siam Pharisee teng om ei. Pharisee te sang a kisiamsak zaw Sadducee te om. Sadducee i cih ten Mosi gelh teng bek Lai Siangtho hi ci uh ei ve. Thuhilhkikna dong bek Piancil pan kisiamsak mahmah, Mosi bek hi Pasian kamsang takpi ci uh ei ve. Sadducee ten ah, Saddukai a ci zong om maw. Hih teng thum om, galkap bute om, mi nuamsa teng Jerusalem ah om ahih ciangin Jesu na kisam lo uh ei ve. Amau agenda le Jesu agenda kibang lo. Tua hangah Jerusalem hong lutsuk ding ciangin Pharisee te pawl hong pau pan ta. Bang ci uh a leh, bang gen uh a leh, na mite daisak dih o Jesu aw va ci uh e. Mi Pasian phat a nuamsa mahmah lai kha, nawngkai a sau nung khiam dih uh ci dan deuh te pawl ahi ta ve tua pen. A music tum dan uh kei deih nam hi kei. Nang hong kibia lo pi, Pasian kibia, nang lungkim nading kihih lo, Pasian a ding Pasian lungkim le hun ka cihte pawl ahi ken tuate. Francis Chan amau tua Hillsong te dan pawlpi lianpi hi na mah. Pawlpi neu mahmah khat a va kikhawm. A kikhop leh Tedim labu bek na sakpih uh. Tedim Mangkang ten Tedim labu sa sam lo hymns ka cih nai maw. Tedim labu bek na sakpih uh. A cih a ciang a nuam kei ta kei praise and worship a cih leh a lungsim a Pasian hopih in. Nang hong kibia hi lo pi, bang hang nuamsa mah ding na, ken nuamsa ve ngen a ci ci. Phatna le biakna nuam kei i cih khawng maw, nang nopsak dan a pai na hih leh bel nuam lo mah ding ahi ve. Ang Pasian nopsak dan a bia na hih leh bel na biak pan nuam a sak nak leh a hun na hi ve. Nang nopsak kisam lo. Pharisee ten zong Jesu tawh agenda kibang lo nei uh ahih ciangin, a tup a ngim uh kibang lo ahih ciangin Jesu kiang khawlsak in. Tua ciang Topa Jesu a dahhuai mahmah hong tung. Olive mual pan dena i etna mun pan Jerusalem en suk in a, a nih veina ding kah tam lo. Ei Lai Siangtho a bel om kei in, Mangpau ah sim leu cin Jesus wept ci in a, wept in gen kha lo, khitui nul thingthiang lo. A Greek pau in sim leu cin Jesu kap a hawk hi ci ve. Kap ngawih mai ahi ve. A nuih zong a kigen ngei mel lo pa, kap a hawk haha ding za khak takin teh. A kap gigete bel a ngeina hi cih thei in a. Hong kap mun lote bel, kap zel tai cih thei. Amah bel a ngeina hi, a nehno peuhpeuh hi cih thei in. Hong kap ngei mel lo, hong kap bel nuam het lo mate. Ka khua ua papi khat a zi nih khuai ta. Na sa lo mahmah, a pa mahmah hi ven. Kap haha, khangnote ko zan hak. Lawmlawm maw? Nahtang to lawp ne kha ka maw ci kah tam lo, kap haha, papi topi. A tu chiuchiu. Min la sa le zong ci leklek, a ip sungah a khut a tat lelek. Nui le zong ha dawk a nui kician ngam lo, mi zahtak loh ding lau. A ci khat, zum zong zum zo nawn lo, ang hawk haha bel khangnoten ki-en zo lo ahi. Topa Jesu Jerusalem en a hawk ahi ve, a Lai Siangtho in a gen, kiko a kap ahi ve, kap khe ngoi ngoi tak veve Topa. Bang gen a leh, nang na mittaw tawntung nopsak nading kilemna, peace, shalom, hong pia thei ding pen thei lo, nang na mittaw, nang a ding kikhel ta, galte hong pai ding a, hong that cimit ding hi. Na biakinnpi nangawn suang khat pan khat kicim khia mang ding hi. Bang hang, bang hang? Nang Pasian in hong veh hun na thei kei hi. You do not know the hour of your visitation. Bangbang na tuak uh thei keng. Leitungah piang na hih leh Pasian hong veh hun om ahi maw? Hong veh hun na pelh leh maw, Pasian pen gentleman ahi maw? Gentleman i cih ciangin ah pasal mi kiciante, nungak hel bang pen car a tuang ding hileh a nungak nu a ding kongkhak honsak, restaurant pai hileh tu o ci, thunuam mahmah, kician mahmah, Ahi zongin ah hong ngai keng ci kha lecin aman hong ngai hong ci teitei lo ding. Aw, nang kei hong deih lo maw? Hong zahtak kei ngei na decision ci-in hong paikhiatsan ding ahi ve. Tuate pen gentleman kici ve Mangpau. Mi hong ngai lo lak hong va kitat sawm teitei lo. Aw, hong ngai lecin bel ken ka lungtang teng pen hang hong deih lo na hih leh lah phamawh kei ung, na thukhensat nang zahtaksak ning a cite pen gentleman e maw. Pasian maw gentleman mahmah hi aw. Jerusalem nih vei zawh sawm a, a nial uh ciang maw, kei paikhia ning a ci ve. Jerusalem Topa Jesu in hih a gen zawh kum 4 ciangah Rome te hong pai. AD 66 hong pai. Rome, Jerusalem hong um ci uh. Kum 4 vilvel kuamah pusuak lo a um ci un. Tua zawh ciang nek ding nei nawn lo ciang nupi khat bangin a ta huanin ne ahi ve. Josephus laigelh na sim uh leh gilkial lua uh. Tua zawh ciang Rome ten hal un ah, tua hun laitakah AD 70 a Olive muala Olive singkung teng tankhia un ah, Judahte singlamteh kilh ziahziah uh hi ciang, tuni a Jerusalem va pai le uh cin Olive singkung na muh teng AD 70 khit a kisuan tawm, singlamteh bawl nadinga zang uh. Million val that uh hi ve Judahte. Jerusalem biakinnpi zong hal uh ahih cianga sia a suangte kiasuk den ciang a suang zong en pak ni in ah, inn tung pana suangte zong kiasuk, suang tawh suang kikalah kham, gold om ahih cianga tua gold te lak dinga suangte kalkhia uh ahih ciang suang khat pan khat a tungah khat zong om lo. Tua hi ve Jesu in khat pan khat zong kithuap lo ding a ci. Tua pen Pasian a tunsak hi lo ahi aw, pawlpi mite. Pasian in tungsak lo. Jesu kahtamna i et uh leh Pasian a khut lakhia, a hutna, a kepna khut lakhia hi ve. Pasian in sisuk aw hong cih kul lo, tuahsia aw hong cih kul lo. Hong hutna khut na deih kei leh aman lakhia leh maw, dawimangpa nang hong ne ding a man den ahi ve. Isaiah tua pen Pasian hong hamsiat kul kei, thuak in hong cih kul kei Pasian in. Peter laikhak na sim uh leh dawimangpa nisimin humpinelkai bangin hong ne dingin man den hi ci. Pasian in hong kem kei peuh leh hong hamsiat ta kei leh zong dawimangpa in hong ne ding ahi ve. Tua suangte pen AD 70 a biakinnpi a tung lamah a kiakhia suk, tuni in hong kikhoih lo a om hi. Suang khat pan khat kalkhia ngekngek uh hi ve Rome ten. A na siat dan. Kahtam lo ngekngek. Hih teng khempeuh hong tung ding hi, bang hang? Pasian in nang hong hel hun, hong visit hun na thei kei hi. Nungak pawlkhat zong pasal kicianin a hel laitak kisa thei le uh, pasal gina lo zong tuak thei uh hi. Dating style hong hilh bel hi kei ing in ah. Ahi zongin ah, mi hoih in hong hel laitak khong na kiphatsak khak uh leh a hoih lo pen tawh kiteng thei. Ka inn khang uah Lamka ah Nu Cing kici khat om in, a sang siapa uh pen a talkolh in ah, talkolhpa, talkolhpa ci a ko ko uh. Sanginn hong zawh ciang amah pasal hong suak ziau. A talkolhpa pen tawh mah kiteng kha. Topan Jerusalem te nih vei va hel e, Jesu in ah. A deih lo ciang, hong deih lo na hih leh kei na kihemkhia ning ei. Pasian a kihepkhiat leh dawimangpan that cimit ahi ve. Tunin Topan na innkuan uh hong nawk nop laitak maw, na kiphatsak khak uh leh, tun tuk leng zong thokik na ning na cih leh maw, na thawhkik theih loh hun hong tung ding hi. Khatvei hong phot manin ah thokik zo den ding kisa kei aw. Mawhna zol bawl kha kei aw ci i la, i labu in ah. Topa Jesu kap ngenge kai ve. I kha mit kivak hi leh Jesu in ah i innkuante kong en in ah, kahtam a lo ngaungau ta maw? Ken no hong kem nuam. Ken no thupha khempeuh hong pia nuam. No ut lo hong ci tam, Topa Jesu in? Na lungsim ah kuamah na kap bawl pah nai kei uh, no hi ei kong gen. Midang na pia kei uh, no hi ei maw kong gen. A khauh mahmah khat hong gen ning ei. Hehpihna tawh maw? Hih na tel vo. Australia, Melbourne, Zomi maw? No tawh kisai masa lo ei maw? Pawlpi zong no tawh kisai masa lo. Tuate zong thupi mah. Ahi zong no tawh kisai pen maw, nang le Pasian le na innkuan, na zi na ta teng ahi ve. Tua teng bitsak photphot o, a dang teng Topan hong sempihsak lel inteh. Na innkuan bit lo lianga pawlpi ah zong kizat kul kei. Pasian pawlpi hi a man kem inteh, mang dingin a deih leh mang inteh, khang dingin a deih leh khang inteh, nang lo tawh zong Pasian hi thei. Na innkuan kem photphot o a ci nuam ka hi ve. Pasian thu a sut ding pan nipi ni sim hong sut na ning, nang nang innkuan tek na tavuan dih. Ka sut kei leh lah Pasian in kei zong hong hemkhia lel inteh. Amah pawlpi hi khamkhual a hi kei. Hih a man bang ka gen ngam nawn loh hun Pasian vang ka tungah om nawn kei inteh. Tua ciang hong it la om kei inteh, Pasian vang la ka tungah om kei inteh. Ahi zongin ah Pasian vang ka tungah om sung hih sut ding hing. Tua ciang hih teng pan Pasian thu kilui ding maw, no lungkham kul lo, no lungkham ding pen na innkuan na ta a piangthak hia, nang na piangthak hia, na zi a piangthak hia, Pasian tawh na kilem uh hia, na buaipih uh. Ei mite in innkuan kifocus lo lua hi ve aw. Mipi lakah bangzah ta in nuam le zong maw, crusade bawl, mi hong ki-ap. Khatvei bang ka thugenna khatvei thu ah mi 80 piangthak ahi ve. Kei inn ciah ka nu zukha ban a lum. Nuam tuan het kei. Tua piangthakte ka it lohna hi kei. Tuate sang ka nu piangthak zaw leh ci i lungsim in ci mai hi ve aw. I lungsim a siat veve dan. I innkuan a nop kei leh maw, bangmah nuam lo hi. Worship ah i ding in ah i kidiang kei zong ah inn sungah kitawng hi leh nuam tuan kei a, kineih khem kei leh leh. Na tate tawh Pasian a kizom hia? Nang tawh na kizom hia? Na sanggamte ci nai lo ka hi maw? Nang immediate family. Kuate hiam cih dan leh zi le ta i neih khit ciang bel i sanggamte zong i behte suak ci uh na pawlkhat in. Ka gen zawk pen na zi na ta tawh Pasian a kizom hia? Nang tawh Pasian a kizom hia? Topa Jesu in na innkuan uh hong veh hun om dingin na kidawh siam kei uh leh, Mizo pau kawm leng, na kidawh fuh kei leh, na kidawh lem kei leh hong taisan thei hi aw. Hih lai-ah a kammal pen a thupit dan. Jesu a kah pen maw, Jerusalem te aman a tan loh man a kap hi lo ei ve. Jerusalem ten amah tang lo ahih man a kap hi ei. Aman Jerusalem kisam lo, Jerusalem in amah kisam. Aman nang hong kisam lo, nang amah kisam. Topa a kah ngawngoihna pen Jerusalem ten amah nei leh a tun theih nading uh thei lua, thupi lo ding thei lua. Ahi hang amah deih lo ahih ciangah a supna uh a muh ciang aman kahpih liang ahi ve. Bangbang ahi zongin ah, na nuntakna bangbang na sup lawh zongin Jesu na sum kei uh hehpihna tawh. Sin khak loh tuamtuam nei ni uh teh. Ahi zongin Jesu sin kha loin na om kei un maw. Jesu tawh kisukha lo, kinawk kha loin om lo dingin Topan thupha hong pia ta hen. Topan hong kep kei leh maw pawlpi mite, dawimangpa pen Pasian i a khut lakhia ngeingei leh ei hong ne nuam a humpinelkai bang ci zen hi ve aw. Tua hanga kum thak ni a i thugen i theih lai leh Topa hong phawk in aw, hong mangngilh ken aw. Ko innkuan hong phawk in aw. Hong paisan ken migi Topa, kong thum hong za in. Na innkuan uh a tek dingin Jesu a sam zo dingin Topan thupha hong pia ta hen. Kumpipa kahtam loin kiko ngaungau a, kamsang hong suak hi. Mailamah a siatna ding uh genkhol, kamsang Jesu. Cikmah ka theih ngei loh, tutung hih Lai Siangtho mun ka sut ciang ka theih, Dr. Sinclair Ferguson i hilhcian pan ka theih pen, a kammal lawh dan nangawn pen David in Absalom sih in ah a kikokhumna tawh kibang hi ci. Kumpipa David in ah a tapa Absalom in a thu mang khinkhian henla a pa langpang kei leh kumpipa hauhna teng a nei ding kim lai a pa langpang a, a sih ciangah bang ci leh David in a tapa galbawl lopi maw, a tapa in David galbawl ahi ve. A sih ciangah bang ci kumpi David in, Absalom, Absalom aw, na tangin kei si zaw mai leng maw ci e maw le. Ka neu lai un tua dan la khat om ngei, om ngei veu, na thei uh om mah maw te. Mumang thei lai veng aw. Absalom, Absalom aw, na tangin kei si thei leng maw. Topa Jesu in, Jerusalem, Jerusalem aw, akpi na no huai bang huai nuam hi veng. Ken kei nopsakna sungah hong omsak nuam lua hang, nang kei hong deih lo, Absalom aw, Jerusalem aw, ci. Absalom in a pa thu mang maimai leh mel hoih ta buang lai, kam siam lai, mi a kimuhpih teng khut bang napsak dakdak, thupha san ding dan. Ahi hang a pa langpang sese. Den ciang Pasian langpang khong hi khak ding hong lauhpih tak ing e aw. Kithukhualsak luain Pasian langpang kha. Kiminam khualsak luain Pasian langpang kha. Na innkuan in Pasian nei lo kha. Kibiakna khualsak luain na innkuan ah Pasian om lo kha. Nang biakinn ah buai lua. Na ta teng mangthang kha. Lamka kal khat ah nga vei khong kikhawm zel kai cu, kei sia ding buang ah i kikhop tam lua ci kai ve. Sani ni le Nipi ni ci lo buang na inn tek uh na tate uh tawh thu ngen uh na ci kai ve ken. A kisap le sia inn ah hong vak ning. Na tate uh vak sansan kei un, la pawl sin sansan kei un a ci kai ve nupite kiangah zong. Biakna mi lua i innkuan hotkhiatna tang kha lo ci om thei maw? Pawlpi vei lua innkuan teng mangthang om thei. Absalom, Absalom, Jerusalem, Jerusalem aw. Kahtam lawh ngaungau. Simsim leng na lua hi mai. Topan hotkhiatna pia nuamin amau thudang tawh buai. Lawmte khut pan suahtak ding khawng tawh buai, amau Pasian tawh om leu suakta zo ding ahi lam thei lo. Church history ka sim a dahhuai, pawlpi tangthu ka sim teng lak a dahhuai ka sak penpen Joseph Stalin Russia gam ah hong khang in ah, ta Khristian khempeuh thah sawmin, Pasian um lo bekbek lam sawmin ah, Khristiante a million 16 that ding a hong kipan in ah, Khristiante that ziahziah ta in ah, Russia a pawlpi mi Synod, Orthodox Synod te, Orthodox Russia pawlpi lian penpente meeting nei in a kikup uh bang a na thei uh hia? I puantual silh ciang bang color zang ding cih kikum zen uh hi ve aw. A galpau Joseph Stalin Russia kumpipan Khristian teng that sawm a, mi that that ta in pawlpi makai teng bang puantual color silh ding cih kikum a, Moscow kimukhawm hi ta lawmlawm. Mittaw vanglakte mittaw hi. Khamit kihong lo vanglakte kihon loh dan. Topan hotkhiatna pia nuamin amau thudang a buai lua Jerusalem te. Sum a buai lua, den ciang biakinnpi ah maw. Nisim nek tawm a buai lua, minam vai a buai lua, a galte uh tawh buai lua, Pasian tawh buai uh sang. Pasian sang na galte peuh na buaipih zaw kha uh hia? Pasian hong hopihna sang na Facebook a comment khat khawng, Na lungsim uh a ging ngaih zaw kiaukiau hia? Melbourne te zong den ciang buai lua Pasian i miss out khak ding lau hi veng aw, Pasian i neih khak loh ding. Buai lua liang Pasian tawh kipelh kha. No innkuan tek zong Topan hong veh lo ang nusia lo ding ahi aw. Ang hong veh laitak na ngilh kha kei uh. Na kidawhkhial kei uh. Kumpipa kilemna bawl dingin hong pai. Kumpipa kamsang hong suak in ah kah tam lo. Kumpipa mah in ah biakinn hong hah. Thuciam Lui a theiten thei ding, Israel-te kumpi thak hong om ciang biakinn hah zel uh ahi ve. Biakinn hah kumpi naupang khat na thei uh hia na lungsim uh ah? Josiah cih khawng na za kha ngei uh hia? Biakinn hong hah uh ahi ve mate. Israel kumpiten biakinn hah theih nading khuan nei. Jesu zong kumpi ahi cianga biakinn hong hah ahi ve. Biakinn hong hah in ah bang hanga hah hiam cih leh, tua biakinnpi pen Jerusalem gam maw, seh li lakah seh khat pen biakinnpi zen ei, a goltan. A Jerusalem khuabup seh li lakah seh khat biakinn compound. Biakinn compound numeite tut nading om, papite a ding om, Gentile-te a ding om. Gentile-te thungen, thungen cih ciang Topa tua hong pia in, tua kisam ing, tua hi lo. Topa tawh kithuahna mun ahi ve. Communion. Gentile-te, Judah mi lote tawh Pasian biakinnpi ah hong pai ciangah a kithuahna mun sese uh ah sumbawlna koih ta zen uh hi ve aw. Ganhing khawng zuak Gentile-te lutsak lo uh. Jesu hong pai in hah ahi ve. Topa tawh na kizop ngeingei le maw, na kizop ut le maw, na kizopna a nai nawngsakte maw, Topan hong hah ding ahi ve. Topa tawh kizom nuam mite i kizopna a nai nawngsakte Topan hah ding hi. Ka gen laitakin ka lungsim ah hong suak pen, nung in ah Sia Pum Khua Thang in hong gen a, ko amah tawh cialpi bawl khawm in ah Imphal ah Sia Pum Khua Thangte biakinn a kisuksiat ma in ah ko veng lamate kisusia ta phai ah. Tua zawh ciang Sia Pum Khua Thangte a kihal. Tua zawh ciang sanggam Thahdote biakinn sungah Meiteite lut. A video kizaih. Meitei pasal nih numei kineih a, Jesu min tawh kitengsak uh. Thau khawng kuah lai a. Tua zawh ciang sakrament dawnna haite a zu sung un dawn uh. Biakinn sungah. Ka muanna ka sak dan. Sia ka hih hang hong genkhia mai ning ka lungsim a siat dan. Ahi hang a khonungin bel Pasian in maisak zawhna hong pia. Tua hun laitakin a om hi leng ka kiangah om khat peuhpeuh tawh sat phei nuam si nge ci ka hi ve. Sakrament Jesu i phawkna lenggah zu dawnna ah zu sum lawmlawm un. Ciamnuih bawl lai. Singlamteh khong cilphih, pheituam sungten khong singlamteh hen uh. Nat dan. Tua ciang na sa lua video en kawma khitui luanga, Topa lawmlawm nang um lote nong simmawh si e cia ka om leh, Pasian hong hopihna ka theih pen, nang tua leitung in a bawltom building, biakinn a kisuksiat, a kithangsak na sa lua maw? Ken thupi ka sak zawk pen biakinnpi taktak ahi Thuciam Thakah nang nuntakna hi ve. Na taksa na siangthosak hiam ci. Pasian in hih i biakinn sang maw, nang taksa pen a temple ci ci a siang ding thupi sa zaw hi maw? Nang taksa ah, nang khalamah Pasian tawh na kizop ding hong dalam leh Jesu nei taktak na hi leng hah siangsak ding ahi ve. A hah ding na phal uh tam? Jerusalem ten bel phal loin maikal ciang that ding uh ahi ve. Ahi zongin ah, dena David a pen ang pai kik lek, ka lungdam mahmahna pen, Pasian tawh kithuah a nopna pen, haksa tom phial le zong a tawpna pen gualzawhna hi teitei ci nuam ahi ve. Maw? A tawpna zo lo ding hi leng bel lungkiat huai ding in ah, bangbang i tuak zong a zo ding hi photphot hi ciang a, a phi pen omsa kinungta hi ve Khristiante. Manchester ten nungah tampi a zo mawte. Liverpool ten zong zan lamah a zo ahi ve. Bawlung suih khawng en dingin maw, a zo thei khin in a highlight en leng nuam mahmah hi a ten zo le maw. A hun laitaka a zo thei nai lo a i en le bel kici kei in ki-it kei a om in a. Khristiante bel a zo ding hi cianga bangbang i tuak zong a nuam. Bang hanga zo ding? David in bel Absalom sam kik thei lo. Absalom, Absalom aw, na tangin kei si thei leng maw ci. Jesu in Jerusalem kah tam lo in maw, David tawh Jesu a kibat lo mana maw, kumpi tektek Jerusalem tanga amah si ahi ve. Nang tanga Jesu hong si ahi ve. Absalom, Absalom aw, nang tangin kei si thei leng maw cih pen, Jerusalem, Jerusalem aw ci, khamkhual, khamkhual aw, nang tangin kei si thei leng maw ci nawn lo Jesu in, nang tangin kei si ing ei, ka Pa tawh kilem kik ta aw a ci. I kumpipa tua hi ve aw. Hong vua dinga hong pai hi lo a, kilemna bawl ding hong pai hi ve aw. I kamsangpa i siat nading hi nawn lo, i hoih nading tangko hong pai hi ve aw. I siampipa in ah tuuno tawh kithoihna hong bawl lo a, amah mah kithoihna hong suak hi ve aw. A ciamteh nuam na om uh leh i zawh nadingin ah lamakaite zong hong paito unla, lungsim a suak la khat ahi hang ka uppa ka thei hi cih sanin maw. I slide pen na ciapteh nop ding un a tua bangin kong gelhsak a. Nisuh Nipi ni na i mangngilh lo ding. Lano a zat bangin Pasian in a mite le a vante zangin na sem hi. Nang na kiphal le Topa in hong zang ding hi. Pasian zat khak hi zahval a leitung a nuam om lo hi. Na heh kei unla engineering te hi ta leh, CEO te hi ta leh, kei a teng hong kap pak ning ei. Factory a semte hi ta leh, kamphente hi ta leh, kumpi zum a semte hi ta leh, hong eng kei mah ing, Pasian na sep khak angtang nuam lua. Leitung nasemte eng kei mah ing, hong maisak aw, Pasian nasep nuam lua mahmah ahih ciangin. Lungkim ngaungau ahih ciang, tawntung dong a kimang ding, kumpite kumpipa na sem khai lai ka ciang kei, hampha kisa lua mah hi. Khangnote zong tua zah vala, Pasian nasep zah vala hampha thuai om lo hi maw na uh tu leh. A nihna, Topa deihna zuihpih in agenda dang nei sese kei in. Maw, Topa tawh kilem lo in om pen gimhuai lua inteh. Zo tuan lo ding ahih ciang, zo lo ding veve pen kisurrender pah mai leng senpi hi. I zawh theih loh ding tawh i kilai leh mai pawn khawng kinei hi ve. Zong zo lo ngei i ciang. Ang i zawh loh ding veve pen kipiakhia pah leng amah tawh kigualzo khawm hi. Thumna, mipi lakah tuamkai om tawntung ding a, tuate hangin na thanem leh nang mawhna hi. Mihon a kiko laitak Farisaite tuamkai a, bang pawlpi bang pawl pen a pai zong a tuamkai pawlkhat om den ding. Ang tuate hang na kithanemsak leh Pasian in amau ngawh lo ding, nang hong ngawh ding ahi ve. Nang tawh Pasian kikal senpisak lel in maw. Lina, Pasian in khamangthang kahkhum hi, nang zong kahkhum in. Zudawn khat maw, angkawm khat maw, kahkhum loin mawhsak kei o. Pasian nangawnin a mawhsak ma kahkhum phot ahi maw. Na simmawh khat, mimawh khat, na khitui a luan kei leh a mawhna zong va gen sese dah mai o. Vei lopi in va mawhsak sese dah mai o, nang Pasian hi kei teh, nang zong kikem zo tuan kei teh. Pasian hong kem kei leh. Jesu in a mawhsak ma in a khitui luang phot hi ei. Khitui luang loin kuamah mawhsak lo ding hi hang ei. Ngana, Pasian in hong veh hun pelh kha kei in, kikhel suak thei hi.